Obuobo bonene ni kubwabwata insima mbili chikuria rero ase kinyorukia Nyaora kiutoka imebunge ya Kitutu cha South County ya Kisii maigaja wamenye kubokana konyora umubiri bw'umugako yomo gaiteire no mubiroye ugasungwa ase Kibanda gyokone chinyene na omoncheri ase ritamed machuki oyo obwerere koneria ase Kibanda kyobono twabo kamambi twanda first mass twale gutigotera bonekero twakurie first service nalingo tebu no muntu narong'entiro osungira ase Kibanda na kumisana mpaka kero na ikansabu na manasi nyugutara asengenja ina mashetani alete tugaiga ase Kibanda ni tinyanya icumbi ase gwekonyera kera rituko batibona nasi nyiruna kingusa nansa akatwa ina mashetani korengana na kirori nigo boigo baichanire kurweke asaba warakirio bwobo bwabo ase bagotebona muntu yo tibo mumaeti na nigekagire nigaitirete aho akaretwa sayo one kurekana ng'omuntu gang'entwa orentwa taring'ano ng'esungia ubu no bakoro bonene kabisa bono bauta torentera masaitani gesieri keitoga inche mwana eriga igaruguru bono aina autokumeti egende kiabeire seitaiga ekenegento totanya korora giatoiro bwabo bonge nonya nabo nigaba mwabonya gusira bamanyigwa igoro yo mubero yo azibaika sayo na kumanya na nigakorwa dio kinyabaro oyo wiko kukwaye orengo moro kia siskure ya secondary mechi nsemo cha Kehancha county ya Migori Nyagosira is my nephew aro mwana muswati minto monene igakoro gudiuk nyabaro omwalimu we secondary school kuchari Kianja igo twakirwe simi togotebunga omonto naro mubwekaine description ya fit ya mufit so twamenyekire gocha twa confirm naro nyara ko bogosira no amenyete kana bwate bwoye so no amenyete ka batirene no monto mane no gosoko ira na chinsa jiria tagete koirana so mbono mambi twa confirm ngatayo na tema kumanya kurumwaye gose naro nanyora ngatayo igo bona makuru na tayi bumuroyo no yone amode togenda ngo tujikoro mwana iyo twigure ngana asire tasegete twachire twa confirm twanyori nganere nigo bamenye bekinyorekyo kya Nyaora baruko boli gucyasa umugabana gwe county ya Kisii Simbarati kubeka kitaya eri bikora bunebyo kwera asayo nchengo sabe gabana nga tiganya sawo na toko amokonya atolentere kitaya gaki ikyabona iturege sunte aiturege sunte pi omugambi simbonye ndiria gikorora atobekere kitaya epare ye korumwanya getinge mpaka iko nyabioto moino ekero borabu borore kane para pone gente ke tokumeti abakoleta aba tigaba jibebe nande batige bi igando nare gukone serikali nigo yare kubwata erete enforcement isaine kenyureke geito esengencho neba nero lakini teisaini njibana ngote yo egabana yeituga kyasugwanje kwaye atobekire chitaya shwari itorege sunte ndio maana bono bangenda tumuntu yusinta uni bamongenderete baka bareta babikaga igabarra bono akubekwegera Nyoro abanyanyimbo kuregeteseni Kenya ncho niko baikana kuyorusya mubero yo Nyagosira na kuyira wikasinge ni nyagisari ya Kisii Teaching and Referral ekirobotuki wachakiwe rimorioka kwa reporteria Oyominto TV kure county ya Kisii reterane Pethuel Machin.